Untuk perlu diketahui bahwa setiap kapal, khususnya kapal feri itu, penumpang bisa membawa barang bagasi 40 kilo. Jadi selebihnya harus berbayar ya. Jangan sampai terjadi miskomunikasi.